Intexuyun hatun Cusco, Incakunaj willkachasqan llaqta, Teqsimuyumanta watukuqniki runakunan, Muspasparaq qhawapayanku sumaq kaynikita. T'ikachasqa k'iklluykikunan, Mosqoy pachawan rumichasqa, Layqasqa munakuyninwan, Sunquykita pisturispa, Wayllupayashunki. Wiñaypaq Cusco qhawaq saksaywaman, Waranqa watakunapin, Qhawapayaranki Cusco llaqtaq t'ikarisqanta, Incakunaq t'ankanan suyupi. Manakuskachana sumaq llaqta, Incakunaq anchallin pukarankunatan, Rumiperqankunatan thunichiranku, Mana yachaq asnu españolkuna, Incakunaq yachaytarpunta chinkachiyta munaspa. Intiqsuyun Cusco teqsimuyuq puputin, Anchallin rumiparqaykikunatan, Incacuna saqiranku wiña runakunapa. Cusco grandioso, imperio del sol, ciudad sagrada de los incas, turistas del mundo te visitan y asombrados contemplan tu belleza. De pintorescas callecitas empedradas de ensueños que con mágicos encantos cautivarán tu corazón. Sacsayhuaman, guardián eterno del Cusco, contemplaste en 1000 años el florecimiento del Cusco, cuna del imperio incaico. Ciudad de belleza sin igual, tus formidables palacios incas, tus construcciones pétreas fueron depredados por brutos e ignorantes españoles en su afán de destruir la cultura inca. Cusco, imperio del sol, ombligo del mundo, tus magníficas construcciones pétreas, eterno legado de los incas para la humanidad.